TSF long live! Long live, long live! Kokborok Roman script bai ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Kokborok no Roman script bai ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Kokborok no Roman script bai ma rwnai! TSF ne hot chwlai! TSF ne hot chwlai! TSF ne hot chwlai! Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Eko choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eko choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Roman script no ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Roman script no ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Eko choba cholinai. Cholinai. Long live, long live. Bang botol bachakha. Bachakha, bachakha. TSF bachakha. Bachakha, bachakha. Phan bachakha. Bachakha, bachakha. TSF ni hojonai. TSF. Kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Tipra sorkar khna de. Khna de, khna de. Chini dabi no rw de. Rw de, rw de. Tipra sorkar khna de. Khna de, khna de. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini Roman script no ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai no ma rwnai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Eko choba kotor cholinai. Cholinai. আপনাকে বাঁচতে দিতে হবে, আপনাকে বাঁচতে দিতে হবে। Tini o jaga police rok bai ba mungko bai khaimani tini onek wngkha wngkha, amoni twi tamo sir. Omo belai kheno kha nangmani kok, ang Agartala ni no belai khe mokol ni mukti khlai ani page o bo swikang Facebook o. Omtwi khai maya. Omo chini rights. Oro bo wngkha sir, ano kamchwlwi sisigi bukha. Oro, rangchakni sem oro ko bukha. Rangchak sem kama kamo khai maya. Police rok. Omoni protibade no chwng nokhorwi phaio, teo phailai chini MLA rok. Chwng kok salaikha. Chini MLA rok ta phai tong nok ta wanadi. Bubagra bo support tongo o andolono. Roman script ni andolono chwng jottono oro baksa kaiwi choba khlainai. Norok tobe amtwi jodi kunu khalai tongkha khai, obo belai khe onnai khaikha, police prosason abo inquiry khaina wngthun, ebong jara tabuk romwi twlang khainai bibhinno Agartala rogo, eka oro bo chini Dosram Chomoni o, yango wngkha o, Madhav Chomoni o je romjaknai rokno tabuk bina tamo wngkha Agni Bina o dai toni pho, borokno bo phiyok rina nungthun. Eka tabuk chini MLA borom gwnang je Nandita Reang bo bo kiya sanai. Chini sangbidanni odhikar ni bagwi andolon ebong strike khainani, hortal khlainani, bon khlainani, mo chini songbidanni odhikar. TSF kaisa register organization, student organization, ebong North East ni student organization, NESU ni bo member. TSF press meet khai saka tini 28 tarik Roman script no Kokborok bai swinani bagwi dabi tisawi hortal khlainai hinwi. Tini police jebabe bebohar khlaikha, Agartala o wak tok hai khe jebabe sopre tlangkha, mono ang selengo ebong protest khaio. Aboni bagwino tongwi maya ang bo Tiprasa. TSF no support khainani bagwi ang bo ek jora kaisa TSF khai phaikha. TSF khlaimang khlaimang no neta swrwngwi no chwng tini MLA wngwi mankha, Nandita Reang tini MLA wngwi mankha. Chwng TSF no pogwi maya, TSF kaisa kwcham organization, North East of Birol mati hai kaisa kwcham organization. Tini borok oro satung manjak yakui tamni bagwi Tiprasani mani kok no kaham khai swinani bagwi. Chwng mobile o type khai kha hingkha khai chini Kokborok Roman script khai khai chwng kaham khe compose khai mano. Computer o kaham khe compose khai mano. Kintu chwng Devanagari okhor bai, Bangla okhor bai chwng khalai maya. Aboni bagwi no manthai. Kintu tini aswk borok satro rokno tamni bagwi lama o nokhorwi kha. Mo government ni kaisa bol siddhanto ni bagwi se. Roman script no gosi nahar kha khai tini mwswk borok lama nokhorna nangya. Chwng Bidhan Sabha bo kok tisa kha, Bidhan Sabha bo chwng choba khlai kha o Roman script ni bagwi. Nangkai thwi rinai. Nangkai TSF ni logi no chwng tonglainai. Chwng yakarya. Puilano chini press media rokno hambai, oro phaimani bagwi. Naidi, chwng tini 28 August 2023, chwng state wide chwng strike dagomani. Chwng tini oro Bormura o hatai kotoro chwng kasulaijak. Chwng oro puila phaiphuru belai kheno jwngjal wngkha, police rok bai riphikjak kha, tei detain khaina nai chini borok khoroksano borok bukha, bokhorok phatikha. Hwnwi amano chwng kwcharo muchungo chini dophani borok rokno, takhuk tei bukhuk rokno, je chwng Kokborok Roman script no naiwi je andolon khai tongmani, a andolon no khorang no khwnawi norok nogo tongo phano je jaga phano tongdi, khwnawi norok sichawi chwng bai baksa logi riphidi. Tangwi chwng tini TSF 4 years, 5 years running chwng strike khaiya. But chwng strike khainani baidhyo mankha, tangwi chwng 2 months swkang Governor of Tripura no chwng je memorandum yapharmani, abo memorandum yapharma jaga o chwng salaijak tongo. Aphuru chwng salaijak je chwngno 2 mas time rwdi hinwi borok sao. Okay, 2 mas chwng time rwkha bongno, but 2 mas ni bisingo borok chwngno kuno phano kaisa notification rwkha na kuno notice karikha, kuno phano ya. Ang bagwi chwng tini TSF baidhyo mankha je chwng 12 ghonta ni strike dagona bagwi. Tei chwng o Kokborok Roman script abo chini manthai, chini abo nangmani chini lekha swrwngnai rokni haparo. Chwngbo student, chwng por tini o abo chwng sai mano, norok naidi Bengali script nobo chwng kuno chaya hinya, chwng optional se sano. Chwngno Bengali script tongthung, chwng Bengali no chaya hinya, aboni logi chwng Kokborok script naio. Tangwi di, tabuk English medium ni student rok wngkha, borok thangwi college rogo porikha, baksa college rogo, baksa jaga o Bengali script bai phwrwngjago. So, amai rogo belai no jwngjal phaio chini rwngsrwnai rokni bagwi. Aboni bagwi no chwng tini TSF ni hoito tini kok kwcharmung obono tongnai. Tini chwng 12 ghonta ni swkang puila chwng movement khaikha, strike khaikha. Future o teibo 24 hours haikhe ba pai phlaiya je strike amai dagnai. Aboni bagwi chwng Tripura government no abono chwng appeal khaio. Dati dati chini o je demand no Kokborok no Roman script bai chalu khainani wngthung, hai wngkha khe thinango TSF siring tongglak. Omo hai khe tini this is just trailer. Future o chwng teibo phunuknai. Hambai. Phung 6ta ni simi sanja 6ta jora na? Phung sini abo 12 ghonta, phungni 6ta ni simi 6:30 jora. A bisingo haste haphangni phaising tei kebo malai phainai rok obo kok de tong? Kebo tabuk jora kebo malai phainai kwrwi kho. Ang bagwi chwng jeswk mansak chwng tini oro tongnai, chini strike no chwng successful khainai. Kono response maya hwnkha hwnkhe 12 ghonta ni bisingo hwnkhe bwskang salo tei obo hai choba norok khlai phunai da? Chwng khlainai, chwng tei khlai yangnai, chwng TSF puila chwng tini 12 ghonta ni bagwi chwng strike khaikha. Chwng future o tabuk next o chwng 24 hours haikhe ba infinite strike ni bagwi chwng ma nungnai. Jodi Government of Tripura chini obono kuno respond riyang khe, tei Government of India no kok kwchar muchungo je borok bo chini khorang khwnatung, chwngno chini Tiprasa bosongni chini pungthai bara rokno chini je nangmani, chini je sakmani abono chwngno rwna nangthung.